Үтүөкэн тыл аргыстаах, ичигэ сийии доҕордоох буоллун бүгүҥҥү үүммүт күн. Хардаҥалы хыдьаайдыҥ, истиҥ мичээр эһигини күнү быһа арыаллаатын диэн тураммыт бу бириэмэҕэ саҥа күн биэриини саҕалыыбыт, күнү көрөөччүлэр барыгытын уруйдуубут, айхаллыыбыт. Бүгүн от ыйын тохсус күнэ, неделя күнэ хэрэдэ барыгытыгар эргэ харадэни баҕарабыт. Онтон Саха, Саха Олимпиадата аҕаламмыта бэҕэһээ көрбүт булуктаахытынан бүгүҥҥү биэрбитигэр биһиги сюжеттары итиэннэ быһа холбонулар эмиэ хайаан даҕаны көрүөхпүт. Онон биһигини кытта бииргэ буолун, үүммүт күҥҥэ үтүөнү эрэ баҕарабыт. Билигин республика сүрүн соннарын болҕойуҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Саха сиригэр сокуона суох миграцияны бохсорго уонна тохтоторго туһуламмыт нелегал 2025 суһал сэрэтэр операция бастакы түһүмэҕэ түмүктэннэ. Бу туһунан Саха сиринээҕи Росгвардия пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Рейдэ кэмигэр атыы-эргиэн эбийиэктэригэр, оҥорон таһаарар сыахтарга, тыа хаһаайыстыбатын уонна тутуу эбийиэктэригэр кафеларга итиэннэ аралдьытар тэрилтэлэргэ, ону таһынан омук гражданнара быстах кэмҥэ олорор сирдэригэр бэрэбиэркэ ыытылынна. Операция кэмигэр 5915 омук гражданинын докумуоннарын көрдүлэр, ол түмүгэр 391 кэһии быһаарылынна. Миграцияҕа сокуону кэһиини бохсорго туһуламмыт дьаһаллар дойду үрдүнэн салҕаналлар. Олоххо-дьаһахха аналлаах инфраструктура диэн национальнай барыл чэрчитинэн Саха сиригэр муосталары саҥардаллар. Ол курдук бу сылга уопсайа 583 погоннай метрэ усталаах 5 муостаҕа саҥардыы үлэтэ ыытыллар. Ол иһигэр Сунтаар улууһугар Уустуйа Кэмпэндээйи айан суолугар Улахан Харыйалаах үрэҕи туоруур муостаҕа өрөмүөн үлэтэ салҕанар. Манна сэттэ единица техникэ үлэлиир. Оттон Өлүөхүмэ оройуонугар Умнас айан суолугар үс муостаҕа өрөмүөн үлэтэ барар, өссө биир муоста Мииринэй оройуонугар Анаабыр айан суолугар ыытыллар. Оттон Чурапчы нэһилиэгэр суол-иис оҥоруутугар былааннаах үлэ барар. Нэһилиэк бэйэтин хааһынатыттан үп-ас көрүнэн, ааспыт сылга түөлбэлэр сайаапкаларынан 6 километр кэриҥэ гравий суол оҥоһуллубут. Оттон быйыл 1 километр 167 метр усталаах аспаал суол Транспорт министиэристибэтин субсидиятыгар хапсан, Егор Борисов аатынан уулуссаҕа ыытылынна. Маны тэҥэ аҕыс түөлбэнэн үллэрэн, үлэ ыытыллыахтаах. Ленин уулуссатыгар суолу үрдэтиигэ хатан хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ ылсан үлэлиир. Бу Ленин уулуссатын суолун оҥоро сылдьабыт уу барыытын эскалаторын хастара ото суолун үрдэтэн үрдэтэн гравий суола үрдүүр уонна гравийданар иккиэннэрин уу барар сирин оҥоробут ону техника диэн оттон үлэлиир погрузчик үлэлиир эскаватор үлэлиир икки самосвал үлэлиир онно билин грейдердиэхпит онно грейдер баар каток. Ньурба оройуонугар абитуриент штаба үлэтин саҕалаата. Исписэлиистэр үөрэххэ туттарсааччыларга баҕалаах үөрэх кыһаларыгар докумуоннарын туттаралларыгар көмөлөһөллөр. Быйыл үгүстэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка уонна киин үрдүк үөрэх кыһаларыгар киириэхтэрин баҕараллар. Үөрэх салалтата биллэрбитинэн, быйыл ааспыт сыллааҕар биир кэлим судаарыстыбаннай эксээмэни үрдүк баалга туттарбыт оҕо ахсаана элбэх. Бу оскуолаҕа үөрэх хаачыстыбата үрдээбитин дьэҥкэтик көрдөрөр. Ньурбатааҕы техническэй колледж уонна Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет абитуриент штабыгар приемнай хамыыһыйаларын арыйдылар. Маннык үөрэх кыһалара биир сиргэ түмүллэн докумуон туталлара оҕолорго да, төрөппүттэргэ да табыгастаах буолар. Бу бүгүҥҥүттэн документ тутан саҕалаатым. Университекка түөрт факультет бар, Актемский филиал бар уонна орто үөрэх кыһата колледж технологии управления диэн бар. Направление элбэх, бу факультеттарынан этэр буоллахха факультет агробизнеса, факультет ветеринарной медицины, инженерный факультет уонна факультет лесного комплекса и землеустройства диэн. Бу чааска сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Өксөкүлээх суолунан айан туһунан бу түһэсэрдэ биһиги кэпсэтэбит, биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Саха Республикатын уонна Россия Федерациятын доруобуйа харыстабылын туйгуна Валериан Николаев, итиэннэ Саха Республикатын народнай худуоһунньуга Александра Бочкарева-Иннокентьева Сууралдьыма Куо, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Мария Никонова уонна үлэ бэтэрээнэ Егор Петров түһэсэрдэнэн. Түһэсэрдэнэн. Валериан Парфенович, дьаран бырайыак сыалын-соругун кэпсиэххэ хайдах тэриллибитэй? Биһиги Өксөкүлээх «Подвиг во имя мира на земле Мекония» диэн бырайыакка баран кэллибит. 100 сыл анараа өттүгэр Алексей Алексеевич Кулаковскай мин Өймөкөөнү иккис дойдунан ааҕар сирбэр бараммын бастаанньыстары кытта эйэлээх кэпсэтиини ыытыахпын сөп диэн Платон Алексеевич Ойуунускайга сурук түһэрбит. Өксөкүлээх этиитэ ылыныллан ЯЦИК кистэлэҥ мунньаҕынан, президиум ыйааҕынан Алексей Алексеевич Кулаковскай уонна Байаҕантай улууһун Саһыл нэһилиэгин олохтооҕо Иван Алексеевич Степанов буоланнар СИ хамыыһыйата ыарахан уһун айаны айаннааннар 1905 сыллаахха бэс ыйын 30 күнүгэр Өймөкөөҥҥө тиийэн кэпсэтиини аҕалаабыттар. Ол түмүгэр атырдьах ыйын үс күнүгэр бастаанньыстар сааларын саадахтарын уураннар бэриммиттэр. Ити курдук дьон сыл анараа өттүгэр Өймөкөөҥҥө сэбиэскэй былаас олохтоммут. Биһиги бу улахан историческай кэми үйэтитэн оҕолорго, ыччакка нэһилиэктэрин, улуустарын историятын билэллэригэр көмө буоллун диэн Өймөкөөҥҥө уонна Саһылга мэҥэ таас туруоран кэллибит. Дьэ, ол туһунан сиһилии биһиэхэ Александр Самсонова кэпсиэҕэ. Дьэ, ханна ырыттыгыт, тугу ордук биһирээтигит? Биһиги наһаа үчүгэй хорсун хоодуот дьоннордоох Өймөкөөҥҥө баран кэллибит. Бу дойдуну чахчы даҕаны хорсуннар, чахчы даҕаны күүстээхтэр, чахчы даҕаны модун санаалаахтар таптыыр дойдулара. Ол курдук Өксөкүлээх Өлөксөй бу дойдуга алтата сылдьыбыт буоллаҕына, биһиги бараммыт эмиэ ити кини сылдьыбыт ырынан диэн айаҥҥа сылдьаммыт, үчүгэй баҕайытык олох бу бэйэбит сылбытын-сорукпутун ситэн кэллибит. Өймөкөөн дьоно эһэргэтэ олох үчүгэйдик көрүстэ биһигини. Ол курдук төгүрүк остуолга үчүгэй улахан кэпсэтиилэр буоллулар, дьоннор олох көхтөөхтүк кыттыыны ыллылар икки өттүттэн. Уонна ону таһынан буолла ол кэпсэтии кэмигэр оттон мин кылгастык ол быыстапкам туһунан кэпсээбитим уонна бары үчүгэй баҕайытык олох туох истиҥ иһирэх кэпсэтиигэ кэнниттэн үрэх төрдүгэр бара сылдьыбыппыт сөп. Үрэх төрдүгэр бараммыт Өксөкүлээх туруорбут сэргэлэрин көрдүбүт. Уонна буоллаҕына туох ол сэргэлэргэ мин 1976 сыллаахха сылдьыбытым студенныы сылдьаммын. Ол туһунан ыттан Заболоцкай үчүгэй баайта кинигэтигэр ахтыбыт оскуола оҕолоро кэлэ сылдьыбыттара диэн. Уонна туох Өймөкөөҥҥө бэйэтигэр Кырбаһаакын балаҕаныгар туохха Чысхаан биһигини утары көрсөн бэйэтин быыстапкатыгар сырытыннарбыта. Уонна саамай интэриэһинэй кэпсээни кэрэхсэбиллээх кэпсээни Мария Поликарповна Боярова кэпсээбитэ. Өймөкөөҥҥө сылдьыбыт кулак историятын кини онно онно сылдьыбыт улуу дьоннор хоһооннорун иҥин ааҕан сэргэх баайытык биһиэхэ билиһиннэрбитэ. Оннук. Аа, чүй проектилог киһи сөҕөр махтайар. Мария Романовна, дьэ чөркөөххө бу эмиэ сылдьыбыккыт дии баран иһэн, онно дьалгыска налаах пааматынньыгы кэпсээн аастылар. Ол туһунан сиһилии кэпсээрэ. Отон бу проект ааптара биһиэхэ проект туһунан билиһиннэрбитин кэнниттэн бастаан биллэн турар улахан саллыы баара. Тоҕо диэтэргин бу художественнай суолталаах дьаһалга биһиги бу аҕыйах киһи баран кыайабыт дуо диэн. Онтон биһиги директор Гаврил Григорьевич Таратоевка киирэммит, кини алгыһын ыламмыт, онтон эр ылан Парасковья Васильевна Сивцева Максимова үтүө санаатын алгыһын ыламмыт кынаттанаммыт бу ыраах сындалҕаннаах айаҥҥа туруммуппут уонна аан бастакы тохтобулбут Чөркөөххө музей комплекска мин үөлээннээҕим Михаил Александрович Протодьяконов икки хонуктааҕыта аспыт памятнигар алгыс диэн памятнигар биһиги бастакы ыалдьыттар буолбуппут уонна онно мин Өксөкүлээх Өлөксөй Оттоколук алгыһа диэн айымньыттан быһа тардан ааҕаммын дьэ бу алгыһынан кынаттанан биһиги бырайыакпыт үрдүк таһымҥа барбытыттан бу улахан тэрээһиҥҥэ Үрдээх ситиһиилээхтик кыттыбыппыттан ис сүрэхпиттэн үөрэн дуоһуйан уонна Өймөкөөн үтүө-мааны дьонугар үрдүк махталбытын этэбит. Бу кэрэ айылҕаны көрөн биһи дуоһуйан улахан астыныны ылбыппытыгар. Дьэ, Егор Николаевич бу сырытуунан эн хоһоон хоһуйбутун, ону дьэ биһи көрөөччүлэрбитигэр бу үтүө сырдааҕын иһитиннэрэҕин. Өксөкүлээх суолунан диэн акара хоһоон айдыбыт. Өһөрсүү, кыдыйсыы, сууһарсыы өрө турбут кэмнэригэр Кулаковскай убайбыт үйэлээҕи олохсутан, лаппыйары утарсан, эйэ суолун тутуһан, элбэх саханы быыһаабыта, хаан тохтуутун тохтоппута. Сүдү киһи дьонун туһугар уһун или олохтоору оймоон тиийбит ыллыгын лүҥкүр суолун батыһан, Улуу Өймөкөөн сиригэр нөрүйэ сөҕө махтайа айаннаан, үйэни уҥуордаан, номоҕу илэ гынаары, эйэни эҕэрдэлиир, кэскили түстүүр өйдөбүнньүк илдьэммит мэҥэ тааска үйэтиттибит. Наһаа үчүгэй Эти олох тута анараа хоһуйдун да? Эбэтэр кэлэн баран. Аа, кэлэн баран. Хас буолан ыртыгытый? Биһэтти буолан ырыттыбыт. Бэйэни кытта преподавателлэр сылдьыбыттара. Уһуйааччыбыт. Окрокова, да? Варвара Борисовна. Варвара Борисовна Окрокова уонна Василиса Романовна Шишигина. Саамай тугу дьолох маннык хайаатыгытый? Ити толлуннубут диэн эттигиттиэн, оттон хайда бэҕэтин кыайдыгытый уонна кэмсимэтигит да олох бу баран бараҥҥыт? Бу барыбыттан олох кэмсимэтибит, үрдээҕин астынан кэллибит. Ханда баҕарар оттон биир сахабыт дьоно сэргэтэ, үөрэ-көтө көрсөрө. Кэлбит ыалдьыты олох истиҥник көрсөрдө. Ол онтугата биһини кынаттаата уонна айылҕабыт бэйэтэ туран биэрдэ. Иннибитигэр олох күн тыгар, төгүрүччү ардах. Ол күн буоллаҕына олох биир суолбутугар сыдьаайан турар. Аны киирэн истэхпинэ улуу аар тайахха хаһайына бэйэтэ утары көрүстэ, игиннээтэ суолбутугар. Үчүгэй баайытык көрөн туппахтаан баран туора дьаадьыйан игин биэрдэ игиннээтэ. Уонна кыһыл саһылынан игин көрдөрөн күндүлээтэ. Төннөн истэхпинэ Байанай алгыһа барыта суолбутугар тоһуйан көрүстэ. Онон ити олох чахчы Өксөкүлээх бэйэтэ биһигини арыаллыы сылдьар курдук диэн санааҕа кэллибит. Алгыстаах айан буллаҕа дии. Олох алгыстаах айан. Бу туохпут көстөр диэтэ Өксөкүлээх суолунан диэн былыр суруйбут хартыынам көстөр дии. Ол онно ити кини аата ааттана илигинэ суруйбутум. Ити ити суолунан биһи дьэ айаннаан бардыбыт итинник. Билиҥҥи суол олох үчүгэй үрдээх. Айанныырга наһаа үчүгэй оҥорбут. Ыйы быһа айаннаан тиийбит сирин оттон биһиги биир суукканнан диэбит курдук айаннаан тиийдэ. Маладьыастар хайгыыбыт, махтанабыт кэпсээбиккитигэр сиһилии бу курдук проектар баар буоллуннар диэн баҕарабыт. Литература 125 сылыгар сүрдээх үчүгэй проект олоххо киирбит. Онон дьэ махтал эһиэхэ хахачыны көрөн сэргээбит эҥээрбит булуохтаахтар. Кылгас угуйук ол кэнниттэн алгыахпыт, бииргэ буолун, ыраатымаҥ. Убаастыбылаах Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна Саха эрэн улуустарын олохтоохторо эһиэхэ Арком мебельнай компания «Профиль» улахан партията кэлбитинэн сибээстээн перегородкаларга акция биллэрэр. Перегородканы бастакы төлөбүрэ суох, бырыһыана суох рассрочкалаах уонна 10% подвесной ааннарга скидкалаах акаастыаххытын сөп. Акция бый 15 күнүгэр диэри буолар. Дьиэҕитигэр эбии иккис хос наада буоллаҕына Арком мебель компанияттан акциянан перегородка хакаастаан Компания үлэлээбитэ 18 сыл буолла. Кыра кэм иһигэр бэйэлэрин ыһыахтарыгар удамыр сыанаҕа бэртээхэй перегородканы оҥоруохтара. Ханнык баҕарар улууска ыыталлар социальнай ситимнэргэ Арко мебель ЕКТ диэн аатынан булуоххутун сөп. Төлөпүөннэрэ 8 914 294 42 33. Саҥа күн биэриигэ саҥа клип, ол туһунан дьэ биһиэхэ бу маны кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү айан тутар таһаарар дьону бүгүн биһиги ыҥырдыбыт. Уучукучук уһуйаан аҕа иитээччитэ Софья Матчитова, Уучукучук уһуйаан иитээччитэ, фольклор куруһугун салайааччыта Ксения Лаптева уонна төрөппүт Олоҥхо театрын артыыһа Василина Баланова ыалдьыттары түһэ сырдынан. Эһиги үрдээх бу астык барылынан үлэлии сылдьар эбиккит. Оҕолорбут ийэ тылларын харыстыы уонна билэ улааталларыгар диэн дии. Софья Николаевна, дьэ методика, эн бэйэн туспа методикалааххын дии. Ол туһунан дьэ баһаалыста кэпсээ. Туох методикатай уонна хайдаҕый? Мин бүгүн кэлэн олоробут. художественно-эстетическэй салаалаах уһуйааммыт кэлэн олорор. Биһиги уопсайынан Уучукучук диэн сахалыы тыыннаах уһуйаан буолабыт. Төрүттээччибит Александрова Маргарита Афанасьевна. Онно бу художественно-эстетическэй салаалаах десаппыт фольклорунан күүскэ дьарыгырар. Ол онно маннык пособие оҥорон таһаардыбыт. Үс сыллаах үлэбит түмүгүнэн уһуйаан үлэтин программатыгар олоҕуран Ксения Юрьевна опытыгар маннык сүрдээх үчүгэй оскуола иннинээҕи саастаах оҕолору үөрэтиигэ ураты көрүү диэн пособие буолар. Бу буоллаҕына оҕо уһуйаанын иитээччилэригэр, музыкальнай, фольклор салайааччыларыгар көмө буолуон диэн оҥордубут. Айнен тугу киһи оттон билин ааҕын хөбүй? Кылгастык иһинээҕитин кэпсиир буолуох. Аха. Бу манна арыйдаххына туох оҕо үс кэрдиис кэминэн суруллунна. Үс түөрт саастаах, түөрт биэс саастаах онно биэстэртэ этэлэрэр дыл онно оҕо сайдыытан, сайтабылаат, хайдах туох ирдэнэрэ бар. Ону таһынан Бу Ксения Юрьевна опытыгар олоҕуран бу саастаах оҕоҕо үс-түөрт саастаах оҕоҕо тугу үөрэтэбит бу кэмҥэ? Түөрт-биэс саастаах оҕоҕо хайдах үөрэтэбит? Уонна ураты көрүү диэн биһиги бу уһуйааммыт реже подходунан үлэлиир. Оҕо интэриэһигэр олоҕуран айылҕатын үөрэтэн, онтукабытын туһанныбыт. Ксения Юрьевна оҕолору сахалыы хайдах дьарыктыыгын ийэн? Ото биһи бу фольклор куруһуокпут тэриллибит үс сыл буолла, номнуо диэххэ дуу. Онно то оҕолор бу ол кэмҥэ араас элбэх күрэхтэһиигэ кытталлар. Фольклоргуттан уус-уран айымньыга буоллаҕа дии. Араас көрүҥнэрин барытын үөрэтэбит. Оһуохай, тойук, норуот ырыалара, олоҥхоҕо тиийэ. Оннуттан ол үөрэтии көмөтүнэн оттон оҕолор бэйэлэрин наһаа үчүгдүк бэйэлэрэ санааларын этэн, сыана туттан-хаптаан, төрүт тылларын тумнубат курдук улаатан тахсаллар. Ити кырачаан оҕус оҕолор эбит дии көрөбүт ээ хаарыскаларга. Инниттэн олоҥхону диэн ити курдук ыарахан оҕуһу маннык оҕо биэриэххэ сөп эбит Аха, түөрт түөрт саастан, үс түөрт саастан хаҕалыыбын. Ол курдук онно сааһынан көрөммүн оттон били хайдах баҕаларыттан, талааннарыттан көрөммүт холобур итинник бэл репертуар курдук аһаа булан үөрэтэ Кинилэргэ сөптөөҕү. Кинилэргэ Аны үөрэ-көтө ылыналлар. Кинилэр үөрэ-көтө ылыналлар. Ханна баҕара кытталларын наһаа сөбүлүүллэр. Ону клип туһунан этэр буоллахха, биһиги быйыл Туохха этэй, бэйэм төрөөбүт дойдубар Сунтаар Дьаархана диэҥҥэ Одун культура киинигэр Албан диэн күрэх буолбута. Онно ол ситимҥэ кыттаммыт, кыайаммыт бу Санкт-Петербург куоракка «Сохраняем традиции» диэн күрэххэ ыҥырыы туппуппут. Оннуттан бары үөрэ-көтө баран онно кыттаммыт наһаа үчүгэй гран-при буолан кэлбиппит. Кэлэ түһээппити кытары аны наһаа улахан күрэхтэр буолан киирэн барбыттара манна. Вселенная Кындыкаан диэн улахан күрэххэ кыайыылаахтар буолбуппут. Ол кэнниттэн улуу киһибит Сергей Зверев аатынан тоҕус оһуордаах түһүлгэ диэҥҥэ уус-уран араас көрүҥнэригэр икки көрүҥҥэ кыттаммыт эмиэ кыайыылаахтар буолан хаччыннан бириэмийэ ыламмыт бу клиппытын били баҕаһанаабытын бу оҕолор туохтарын кыттыыларын кыайыыларын бу маннык клипкэ хатаатыбыт. Ол хотор кэминэн биһиги көрүөхпүт аҕыйах мүөттэннэн маныха дьэ Василина Васильевна оҕону хахалыы иитигэн эмиэ биллэн турар бэйэн акылаакын киллэрэҕин дии баһалыста кэпсэ ити түөрт биэс саастаах оҕо холобура олоҥхону үөрэтиигин диэн хаамай ылынар хаастара да бэттэр кыратык ыарырҕатыктарын өптөөн тустан Бу түөрт биэс саастаах оҕо наһаа үчүгэй губка курдук ылынар барытын. Бу кэмин тутан хаалыахха наада дии саныыбын. Уонна бу уучуку-чукуй уһуйааҥҥа оҕобутун биэрбиппититтэн наһаа үөрэбин. Чуолаан бу Ксения Юрьевнаҕа түбэспиппититтэн, оттон бэйэбит тылланан тураммыт киирбиппит былырыын. Бу тыл уопсайынан тирэх диэн өйдөбүллээхпин. Оҕону бэйэтин төрөөбүт тылынан иитии, бу дьиҥнээх тапталынан иитии бу оҕоҕо хаамай улахан тирэҕи биэрэр. Олох көрдөрөрүнэн олоҥхоннон, фольклорунан дьарыктаммыт оҕолор ханнык баҕарар эйгэҕэ тиийдэхтэринэ, онно быдан тирэхтээх уонна олоххо быдан мындыр буолаллара көстөр сөп. Ханнык баҕарар темаҕа кэпсэтиэххэ сөп, ханнык баҕарар дьону кытта биир тылы булуохха сөп. Оттон мин бэйэм даҕаны туохпунан бу опыппынан көрдөхпүнэ, олоҥхоннон дьарыктаныахпыттан бу олоҕум өссө ордук тупсан киирэн барбыта. Наһаа үчүгэй Ханааларын хайытар буолар буллахтара дии Биллэн Оннук холобур оҕону ханнык баҕарар оҕону. омук оҕотун ылаҥҥын хахалыы да ииттэххин, оттон ханнык баҕарар тылынан ииттэххэ, кини бэйэтин тылын билбэт буолла, оҕо диэн тылы билбэт буолла дьэ холобур. Эн ханнык тылынан иитэҕин, ол биһиги эппиэтинэспит диэн өйдүүбүн мин. Биһиги эппиэтинэспит оҕо бэйэтин тылынан үөрэнэрэ, бэйэтэ тирэхтээх, олоххо тирэхтээх буолан таххара ол биһиги улахан эппиэтинэспит. Ото маннык туох диэн ханыгытый мин оҕом ийэ тылын билиэҕэ, мин бэйэм урут нууччалыы билбэт этим, билигин нууччалыы хаҥардын, тоҕо диэтэххинэ онно баар ситиһии төрдүөгүн диэн этэллэр диye. Ини туох диэн Ох, мин мин өйдөбүлбэр ситиһии төрдө бэйэтин оҕо бэйэтин төрөөбүт тылынан улаатара, бэйэтин төрөөбүт тылын билэр буолара. Киэҥ сиргэ барыыга индийдии нууччалыы холобура ииттэхтэринэ эмэ наобороттун кэлин эмиэ кыбысталлар дии уонна билигин холобура улаатан бараннар эмиэ хахалыы үөрэтэр туохтар бааллар дии. Билиҥҥи аныгы үйэҕэ бааллар. Оҕо уонна киһи хайдах барар тун илиитинэн атаҕынан даҕаны быһаарыстаҕынан ол даҕаны үчүгэй бата. Уонна иһин биир нууччалыы иһин биир аҥарар буолаллар буолла. Дьэ билигин олоҥхо клибы көрөбүт эһиэхэ эһиги үлэҕит түмүгүн дии. Онон эһиэхэ биһиги махтанабыт маннык үтүө дьыаланы тэрийсэр, оҥорор хахха далбар хотуттарыгар саҥа клип болҕойуҥ. Шаманской компании согласился Сергей Афанасьевич Зверев, народный поэт-импровизатор. Эбээ, олоҥхо диэн тугуй? Олоҥхо диэн тоойум саха норуотун тылынан уус-уран айымньы саамай үрдүк чыпчаала. Онно хоско баран маннык халыҥ кинигэни аҕалара. Бу доо. Бу бу тойум. Бу Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн олоҥхону Ойуунускай остуоруйа курдук суруйбут олох. Ваа, мин маны доҕотторбор көрдөрө бардым. Илдьэн көрдөр көрдөр аһа. Аҕыс биилээх саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх, айыгыр силик бэһилээх, аҕаларгаан сэтигэркээн, аанньа дайыыга айыллыбыта эбитэ үһү. Олоҥхо диэн клип, астык клибы биһиги көрө олоробут. Дьэ, күүстээх үлэ барбыт эбит, маладьыстар. Бүгүн түгэнинэн туһанаммын мин бу төрөппүттэрбэр бу күүс-көмө буолар мэлдьитин өйүүр, өйдүүр, оҕолоругар наһаа кыһамньылаах төрөппүттэрбэр махтанабын уонна маннык үчүгэй клибы Куйаар студияҕа уонна Ион Ивановка махталбытын тириэрдэбит. Бары төрөппүттэр, халайааччы, уһуйаан аатыттан. Бу клип буоллаанын атын Ксения Юрьевна бэйэтэ ырыаларын, бу тойуктарын, туохтарын барытын музыката хоҕу эритэр. Хэп бэйэтэ били нуучалыы эттэххэ вживую тыыннаахтыы ыллыыллар. Бу клип эрэ оҥотторорбут маны музыкалаатыбыт, ол иһин буллаанан бу маннык көрөн олорорго олус дьикти эбит бэйэлэрэ наһаа үчүгдүк быдан маннык тыын били тыыннаахтыы тутан олорон истэр наһаа үчүгэй буолааччы. Аа дии. Ото бу маннык миһанаабар эмиэ астык дии холура бу наһаа да күүстээх үлэ барбыт ити хартыыналар тиллэн кэлэллэр дии оҕолор таҥастара аптара кырыһыбайдара режиссура олох күүстээх устуута хайдаҕый дии киһи олох Ион Ионов бэйэтэ эмиэ наһаа үчүгэй туспа көрүүлээх эбит. Уонна биһиги бу таҥаспытын саппытын, ырыабытын тойуппутун истэн баран бу бэйэтэ маннык наһаа үчүгэйдик толкуйдаан таһаарбыт. Дьэ, онон чахчы бары айар дьон мустаҥҥыт бу курдук астык клип өссө баар буолбут. Онон дьэ оҕолорбут хатыр мына тыыннаахты ыллыларын истиэхпин баҕардым. Эрэ клипкэ иһиллэр дии үчүгэйдик хэммир клипка биһиги истэбит, буолары буолан өссө көрөбүт. Бу курдук кэскиллээх үлэҕит ситиһиилэрдээх буоллун, эһиэхэ махтанабыт. Сайыммытын уруйдаан, доҕоруһа мустаммыт, бастыҥ дьону быһаарар түһүлгэҕэ киирдибит, үйэлээх үгэс буолбут норуот таптыыр күрэҕэ, Манчаары оонньуулара, саха омук сүрэҕэр. Номох буолбут убайбыт сүдү сүҥкэн кылаата, Манчаары оонньуулара, саха күрэһин Чыпчаала номох буолбут убайбыт сүдү сүҥкэн кылаата Манчаары оонньуулара саха күрэһин чыпчаала. Хүрбэккис Манчаары оонньуулара Таатта ытык сиригэр ыытыллар. Күн бэҕэһээ көрбүт полуктаах ытаарыллыытын биһиги ханаалбытыгар онтон бүгүн 9 чаастан күрэхтэһиилэри быһа эпииргэ биһиги ханаалбытыгар көрүҥ, күндү көрөөччүлэрбит. Онтон дьэ бу түгэҥҥэ наратах биһиги биир идэлээхтэрбит, халыҥ хамаанда күүскэ үлэлиир. Билигин биир идэлээх Аскалон Семенов быһа сибээскэ баар. Кини сонунун истиэххэйиҥ. Аскалон үтүө сардан эйигин истэбит. Үтүө сарсыарданан күндү биир идэлээхтэрим, үтүө сарсыарданан Саха сирэ. Ытык Күөлгэ бүгүн дьэ Манчаары оонньууларын сайаҕас сарсыардата үүннэ. Дьон-сэргэ бэлиэр эрдэттэн туран, ким дьарыктанан, этин-сиинин имиттэн күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэллэр. Онтон сорох-сорохтор бүгүн дьэ тыҥааһыннаах киирсиилэргэ улаханнык долгуйа сылдьар буолуохтаахтар. Түгэнинэн туһанан бука барыларыгар биһиги ситиһиини, дьулууру-тулууру баҕарабыт, Манчаары оонньуулара санаа хоту ааһарыгар. Мин аттыбар бу Манчаары оонньууларыгар кэлбит хамаандалартан биир саамай улаханнара, онуттан элбэх дьонноохторо буолар Ньурба оройуонун хамаандата. Ол курдук дьэ мин аттыбар Ньурба оройуонун баһылыга Алексей Михайлович Иннокентьев уонна Ньурба хамаандатын хапытаана Айхан Антонов тураллар. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ Алексей Михайлович эйиттэн саҕалыахха. Бу Ньурба оройуонугар 2027 сылга эмиэ спартакиада буолуохтаах бу төрүт көрүҥнэргэ. Онуоха дьэ бу Манчаары оонньууларыгар анаан-минээн улахан делегация буолан кэлбиккит эбит. Ити туһунан кэпсээрэ. Бастатан туран, туох баар Саха сирин олохтоохторугар Улуу Манчаарыбыт 22 төгүллээх оонньууларынан эҕэрдэлиибин. Манчаары Баһылай көмүс уҥуоҕа биһиэхэ көмүллэһэ турар ньурбаларга. Онон биһиги Манчаарыттан төрүт тардаммыт бу манна хэттуонча спортсмен уонна ону иһэргэ туох баар нэһилиэк баһылыктара манна кэллилэр, представителлэр, федерация председателлэрэ. Тоҕо диэн эттэххэ барыны этэн аһардык үбэт таһылга биһиэхэ улахан республикаҕа саха олимпиадата буолуохтаах. 16 олимпийскай көрүҥҥэ. Ол иһин биһиги баһылыктарбыт, бэрэстэбиитэллэрбит, тренердэрбит кэлэн көрүөхтээхтэр. Бу хайдах оонньуу буолуохтааҕын. Хэттонча путевка ыллыбыт. Ону иһэргэ элбэх эппитин курдук делегациябыт баар, нэһилиэктэр. Онон баҕарыам этэ бу Улуу Манчаары биһиги национальнай геройбут аатынан оонньуулар Таатта ытык сиригэр этэҥҥэ аһарыгар. Тус бэйэҥ көрөргүнэн Ытык Күөл хайдах көрүстэ, эбийиэктэр хайдахтарый? Отон Таатта улууһа дьэ ытык сир. Манна улуу дьоннор Суорун омолоото хаҕылаан, Мандар Уустан уонна саха куттаах киһи бу Тааттаттан кутун-сүрүн, тугун өбүгэ, культура, фольклор туут ылыахтаахпыт диэн. Онон улахан сиргэ сылдьабыт. Наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Объектар бириэмэтэ киирбиттэр. Манна мин республика салалтатын Ил Дарханын Айсен Сергеевиһи правительствонан уонна бу тэрийэр комитекка уонна улуус салалтатыгар нэһилиэк баһылыктарыгар махталбын тиэрдэбин. Үчүгэй баайтык тэриммиттэр. Мин икки сырыым буолла бу. Таатта наһаа уларыйбыт. Хас биирдии маннык тэрээһиннэр бу спортары бараһанньа буотах бу социально-экономическай сайдыыга улахан түһүү биэрэр. Айхан, өссө төгүл үтүө сырдынан буолуохтун. Эн бэйэҥ күрэсчит буолаҕын бу оонньууларга ханнык көрүҥҥэ? Үтүө сырдынан Саха сирэ мин хапсаайга киирсэбин. Манчаары оонньууларыгар кыттыы диэн бэйэтэ бэйэтинэн чиэс бочуот буолар буллаҕа дии сөбүлэс уонна төһө өр бэлэмнэнэн кэллиҥ? Хайны Петр Алексеевкэнтэн сбор ааспыта, онно үчүгдүк бэлэмнэммиппит. А так эрдэ тренербин бэйэм онно наар күн аайы дьарыктанабын. Уонна атын күрэхтэһээччилэри кытта билистиҥ дуу эбэтэр олох уруккаттан алтыһар дьонноруҥ дуу? Уруккуттан алтыһар дьонум барыларын кытта кэпсэтэн, мотивацияланан хайаатыбыт, үлэлээтибит бары сборга. Кырдьык ити санаа көтөҕүүтэ наһаа улахан оруолу ылара спорт эйгэтигэр. Тус бэйэҥ ити өттүгэр туох эмит кистэлэҥнэрдээххин да холобура күрэхтэһэ киирээри тураҥҥын араас санааҕа ылларбат туһуттан күүстээх санааланар курдук. Оттон бары биир сомоҕо курдук киирсэн, мин санаам күүһүрэр Алексей Михайлович аттыгытыгар баарыттан Георгий Русланович Малакшин кэлэн мотивациялаан бараллар. Ол миэхэ күүс буолар. Оччоҕуна дойду суолтата Дойду суолтата. Уонна бу былааххытын иһин дьэ дьаргыт наһаа кэрэхсэбиллээх мин көрдөхпүнэ. Хамаандаҥ туһунан билиһиннэр эрэ дьэ ханнык-ханнык көрүҥнэргэ хас кыттааччылар баалларый? Хапсаайга 12 путевка, оҕолорго түөрт, эр дьоҥҥо түөрт уонна ветераннарга түөрт уонна атын көрүҥнэргэ Мин эбэнэти 69 путевка ыллыбыт, күүстээх баайы группа барбыт, Дьокуускай куорат, Мэҥэ Хаҥалас, Хаҥалас, Бүлүү, Мирнэй, Нерюнгри, Алдан аам улахан ахсааннаах улуустарга киирэн турабыт. Онон хастаап күүстээх, но Биһиги уолаттарбыт, кыргыттарбыт бэлэмнэр. Тоҕо диэтэххэ, сүүрбэһит таһылга биһиги бэлэмнэниэхтээхпит. Уонна бүгүн сарсыарда аҕыс чааска алгыс буолла. Биһиги алгысчыппыт Алексей Михайловна кэлэн Георгий Русланович Балакшин, олимпийскай призербут, норуот депутата Владимир Михайлович Прокопьев кэлэннэр бу уолаттарбытыгар, кыргыттарбытыгар инники дьулууру, тулуру диэн алгыс биэрдилэр. Оттон мин санаабар Ньурба хамаандата орто бэлэмнээх, ну киирсиэхпит диэн киһи улаханна аһаарбат. Дьэ уонна түмүккэ Айхан хамандыыр буоларыҥ быһыытынан, хапытаан буоларыҥ быһыытынан бэйэҥ дьоҥҥор уонна атын күрэстэһээччилэргэ тугу баҕарыаҥ этэй? Баҕарыам этэ ким бэлэмнээх, ким тулуурдаах, түгэни мүччү туппакка ким кыайдын. Оннук. Онон Манчаары оонньуулара хас биирдиибитин түмэр, төрүт үгэстэрбит, сиэрбит-туоммут барыта тутуһуллан, бу маннык курдук өрөгөйдөөх түһүлгэлэргэ бастыҥтан бастыҥ бу күннэргэ дьон-сэргэ хараҕар үйэлэргэ киирэрдии бэйэтин дьоһуннаахтык көрдөрдүн. Онон бука бары кыттааччыларга биһиги ситиһиилэри баҕарабыт уонна түгэнинэн туһанан Ньурбаларга махтал, уруй! Айхал! Айхал, бары спортсменнарга кытаатын ким күүстээх ол кыайдын, онтон ыалдьааччыларга биллэн турар кытаанах ньиэрбэнни баҕарабыт ыһытаан-хаһытаан бу спорт күрэс бырааһынньыгын тэрийин диэн Этэбит. Билигин былаана биһиги биэрдилээхтэрбит дьэ аннаратах тиийэн бэлэмнээбит сюжеттарын болҕойуҥ Дайа Барашкова гиирэ күрэхтэһиитигэр тиийэ сырытта. 1968 сыллаахха бастакы Манчаары ыытыллыаҕыттан гиирэ спорда биир чаҕылхай көрүҥ буолан күн бүгүнүгэр диэри үрдүк таһымҥа ыытыллар. Ыһыы, хаһыы, онуттан дьиннээх сыра бу гиирэ спордугар көстөргө дылы. Оттон күн бүгүн 22 Манчаары оонньууларыгар уопсайа 22 хамаанда итиэннэ 134 кыттааччы олор истэригэр эр дьон, дьахталлар, үүнэр ыччат уонна кыргыттар буолан күрэс чахчы даҕаны үрдүк таһымҥа уонна күүрээннээхтик ыытылла турар. Саха сиригэр гиирэ спорда утумнаахтык сайдар. Манчаары оонньууларыгар кыттааччы ахсаана биллэ элбиир. Быйыл саас ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдиир чемпионатыгар талыллан кэлбит өрөспүүбүлүкэ бастыҥнара уопсайа 20 ыйааһыҥҥа күөн көрсөллөр. Эр дьоҥҥо 73 киилэҕэ диэри күрэстэһээччилэр гиирэни мээчик тэҥэ күөрэттилэр. Саала иһэ өрө ньиргийэн олорор. Уус Алдантан төрүттээх Россия спордун маастара Егор Рожин Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан кыттар. Атын чугас-чугаспыт Оленов Владимир бар Горнайтан сылдьар. Кинини кытта кини бастаата билигин пока онтон рывок рывок быһаарар билигин эбиэккэн. Этэҥҥэ буолуон наада бу. Трамвата суох бары этэҥҥэ түмүктээн бу бэйэбит олимпиадабыт буолар бу. Түөрт сылга биирдэ буолар олимпийскай оонньуу буолар бу. Гиревой спортка икки путевканы ылбыппыт. Ону ити уолаттарбыт уже толчуктаан таҕыстылар. Билигин рывок хаалла, эбиэт кэнтэн рывок туллара буолуо. А так ылан көрдөххө бу еще базал Усунан спортивный объект баата тутулуут. Биһи манна саас кэлэ диэппит отборочнайга. Ону еще ба туох объект баата бу тутуллубут, уларыы баҕата барбыт, тэрээһин усанан еще баатык үчүгэй баа диэн саныыбын. Ото биһи бэйэбит группабытыгар төрдүс группабыт. Хотуларга төрдүс группабыт, тоҕус команда бар. Ону пока туох чахаабы. Онтон 5 очко отрывтаах пока бастаан иһэбит. Кыргыттарга 58 киилэҕэ диэри Таатта бастакы нүөмэрдээх хамаандатын кыттааччыта Сардаана Тарасова чугас доҕорунаан Чурапчы хамаандатын күрэстэһээччитин Алена Юргинаны кытары тэҥҥэ гиирэни көтөхтүлэр. Бүтэр уһугар Сардаана Тарасова кыайыы өрөгөйүн биллэ. Эдэр күрэстэһээччи гиирэнэн дьарыктаммыта 9 сыл буолла. Дьарык, сбор, быһылга үстэ сборунан кэллим. Аны эти бүтэһигэр Чурапчы кыһын кытта хаалан хаалбыппыт. Эти Алена Юргина Чурапчы кыһа олох чугас доҕорум, помос бэлэхтээбит доҕорум. Урут сыйыны дьоннар бииргэ дьартынар этибит. Залтан иккиэн тэйбэт оҕолор этибит. Билигин кэлэн дала улахан ситиһии оллоҕо. Иккис сыллаах Манчаары оонньууларыгар туох баар спортсменнарыгар баҕарыам этэ тулууру уох кыра хаалла тулуйун доҕоттор. Ол кэннэ эмиэ Манчаары бүттэ баран ыһыктыбакка дальше кыайыыны-хотууну ситиһэргэ баҕарабын. Төрүт көрүҥ диэн гиревой спорт бу нуучча норуотун төрүт көрүҥэ. Мин ханыахпар оттон манна биһи Россия территориятыгар олоробута лиһин обязательно нуучча көрүҥэ эмиэ киириэхтээх төрүт көрүҥэ. Бу биһиги уопсайынан Манчаары буолар сылларыгар бу дьарыктанааччы, гире спордунан дьарыктанааччы биллэрдик элбиир. Быйыл республика чемпионатыгар 300-тэн тахса киһи кыттыбыта. Ол аата бу отборга бу кыттаннар бу үчүгэйдэ талыллан кэлбиттэрэ. Манна уолаттар уонна эр дьоннор икки көрүҥҥэ күрэхтэһэллэр. Толчок уонна рывок диэн. Эр дьоннор икки 32-лээх гиирэни толчоктууллар, 64 киилэ. Онтон уолаттар буолла икки сүүрбэ гиирэнэн толчок. Уонна рывок диэн баар. Рывок диэн биирдии гиирэнэн маннык быраҕаллар, бурдук таһыдьаннар. Дьахталлар буолла 24 гиирэнэн бүгүн оттон билигин сотору күрэхтэһиэхтэрэ. Онтон оскуола хастаах кыргыттар буолла 16-лаах гиирэнэн. Ветераннарбыт буоллаана 24-тээх киирэнэн эр дьоннор, онтон дьахталлар бу 16-лаах гиирэнэн күрэхтэһэллэр. Бэлиэтиир буоллахха, быйылгы Манчаары оонньууларыгар саамай элбэх путевканы Нам улууһун хамаандата ылбыта. 22 Манчаары оонньууларын биир чаҕылхай көрүҥэр бастыҥнары ааттыахтара. Дая Барашкова, Айысен Семенов. Хотугу дэгит көрүҥнэр уопсайа биэс хайысхаҕа арахсаллар. Олортон биир саамай тыҥааһыннаахтара уонна долгутуулаахтара бу үстэ куобахтаан ыстаныы буолар. Хас биирдии күрэхтэһээччигэ Манчаары оонньууларын түһүлгэтэ улахан спорка дьоһун хардыы буоллаҕа. Барыта 79 кыттааччылар, олор истэригэр юниордар, кэрэ аҥаардар, эр дьоннор уонна бэтэрээннэр хара сарсыардаттан саҥа арыллыбыт спорт дыбарыаһын салгынын толору эҕэрийэллэр. Сүүрэн-көтөн, эти-хааны имитэн, сорохтор иһиигэ олорон бүгүҥҥү күнтэн ситиһиини күүтэллэр. Кыра да алҕас уопсай түмүккэ улахан оруоллааҕын өйдүөх тустаахтар, улахан спорт үрдүк ирдэбиллээх, диэн күрэс бас судьуйата этэр. Хотугу үстэ куобахтаан үс төгүл төхтөрүйэн ыстаналлар. Ол ата үс попыткада ньуччалыы тэрэбит булаххына. Уонна буоллаҕына биһиэхэ мастер нормата 10 метрэ эр дьоннорго, кыргыттарга 8 метр. Заступу көрөбүт, уонна техника выполнения исполнения прыжка көрөбүт, разножка бу коридордаах 2 метрэ кэриҥэ, ол коридор иһигэр ыстаныахтаахтар. Коридор таһыгар таххар линияны үктүүр буоллахтарына ол эмиэ кэһии буолар, быраабыланы кэһии буолар. Күүтүүлээх түгэн саҕаланна, бастыҥы билэр кэм кэллэ. Икки туспа суолунан аҥаардаһан күрэстэһээччилэр сүүрэр суолга киирэллэр. Бу көрүҥү этэр буоллахха, аан бастаан спортсменнар бу киирэр түһүлгэҕэ туруналлар, ол кэнниттэн кыратык тура түһэн бараннар илиилэрин өрө ууналлар, оччоҕуна бэлэммит диэн бэлиэни тиэрдэллэр. Оччоҕуна судьуйа көҥүллүүр былааҕын көтөҕөр. Ол кэнниттэн бу уонтан тахса миэтэрэ сүүрэн кэлэллэр бу дьурааҕа диэри. Аны туран бу дьураа күрэхтэһээччилэргэ саамай-саамай долгуйар сирдэрэ буолар. Тоҕо диэтэххэ, ити дьурааны кэстилэр даҕаны, кинилэр ыстаммыттара барыта сотуллан хаалар. Ол эрэ туһунан толкуйдуу турбутум, ол иһин долгуйуу сүрдээх мэһэйдээтэ, диэн Нерюнгриттэн кэлбит Валерия Рожина кэпсиир. Вот у меня как раз-таки обычно из-за этого бывает маленький результат. У меня я очень волнуюсь, потому что я чаще всего заступаю за линию. Но, честно, мне не понравилось мое выступление, но результат, конечно, ну, нормальный, пойдет для меня. А какой именно результат? Мой результат составляет 7 метров 21 сантиметр. Бу кэмҥэ күрэстэһээччилэри өйүүр, санааларын көтөҕөр олус тоҕоостоох. Ыалдьааччылары болҕойон көрдөххө, бары таҥастан-саптан саҕалаан, ох курдук оҥостон кэлбиттэр. Дьэ, онтон маннык былаахтаах сылдьар эмиэ туспа суолталааҕа буолуо мин санаабар. Бу оттон билин эти биир хамаандабыт уолугар балейдаатыбыт хоруйан былааҕын ыраахтан көрдөрөн олох үчүгэйдик үлэлээтэ. Оннук курдук биһи уолаттарбытын, спортсменнарбытын, кыргыттарбытын өссө күүскэ улуускут туһугар үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрүн диэммит бу балаахпытын дьаадьабыт. Ну, я решил взять с собой барабан, дудку, чтобы создать атмосферу праздника, зарядить болельщиков. Ну, мне интересно, в принципе, и болеть, и... А это не помешает спортсменам? Я думаю, наоборот, это только придаст им э, силы. Өймөкөөнтөн дьарыктааччы Николай Николаевич Сафронов үс күрэсчити илдьэ кэлбит. Кини бэлиэтииринэн бу көрүҥү айылҕаттан талааннаах эрэ киһи кыайар. Онтон үөрэнээччилэргинэн холобура уйулҕа өттүнэн учулай тэхэ психологически хайда бэлэмниигиний? Онтон бэлэмнии курдук бэлэмниибин. Олох кырдым мөҕөбүн, кырдым тохтуубун, кырдым бэйэм тохпор киллэрэбин. Оччоҕуна кытаанах тренергин да? Атын наһаа кытаанах буолбатах. Онтон билигин спортсменнары көрө тураҕын таһымнара хайдаҕый эн көрдөххүнэ? Оттон таһымнара үчүгэй олох. Олох үчүгэй. Оҕолор уата уата олох олох үчүгэй ковахтыылар. Көрөөчү. Уон метрин түһэллэр. Уонтан тахсаны. Эрдэ этиллибитин курдук, хотугу дэгит көрүҥ өссө түөрт хайысхата хаалла. Хас биирдиилэригэр туспа кыайыылаах ааттанар, түмүккэ муҥутуур кыайыылаах тахсыаҕа. Аскалон Семенов, Айыы Сиэн Семенов. Аксентий Мординов аатынан лицей спортивнай былаһааккатыгар бүгүн кыраҕы харахтаах охчуттар оноҕосторун куобах уонна кус диэки туһаайаллар. Онтон Манчаары финалистарын республика чемпионатыгар баһаарбыттара манна 398 киһи кыттыбытыттан хас биирдии көрүҥҥэ 16-лыы бастыҥ талыллан киирдэ. Төһөннөн үөһэ тахсар, оччонон кини хамаандатын бэттэх соһон таһаарар диэн. Ол хас биирдии участникка, хас биирдии кыттааччыга үрдээх улахан эппиэтинэс, оттон бары ону билэн, көрөн кэлэн тураллар. Холобура бу таатталар типа бары бастыыллар алта категорияҕа, ол эбэтэр алта очко да. Антон команданан ытыга холобура иккис буолаллар. Оча плюс два аҕыс очко ыллылар. Ити очколарынан кинилэр общай командный итоговый тахсар. Маастарыстыба сыл ахсын үрдүү турар кыттааччы ахсаана элбиир, көрдөрүү да биллэ тупсар. Бүгүн эбии алта киһиэхэ успуорт маастара бэлиэтин үөрүүлээх быһыыга туттардылар. Икки сыл буолар. Бу ноябрьга дьарыктаммытым. Балтараа сыл буолла толору. А так буоллаҕына кымыспын январьга ылбытым. Тохсунньуйга. Онтон маастарбын апрельга Бороҕоҥҥо Хоро Бэргэҥҥэ биэрбиттэрэ. Онно бу бүгүн корочкабын тутаммын үөрэн турабын. Мастер гене 76 очко, онтон 79 очколаммын. Дьэ мастер буоллаҕым дии. Чурапчыттан Дария Фомина Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт Манчаарыга муҥутуур кыайыылаах аатын сүгэн массыына хаһаайына буолбута. Быйылгы оонньууга спортсменнары бэлэмнээн аҕалла. Быарыга буллаҕына бэйэм били күрэхтэһэрбэр долгуйарым курдук буолбатах. Блин уже алта киһибэр барыта тэҥэ долгуйабын. Уровень үрдээтэ. Били эрдэ планка турбутунан олору эккирэтиһиинэн игин булан булуоду. Так үчүгэй ымырыктык эбиллибиттэр диэн командалар атын улуустары көрдөххө бэлэм күүстээх. Эбиэккэ дылы кэрэ аҥардар эбиэттэн киэһэ эр дьоннор ыттылар. Тэрийээччилэр бастыҥ ыалдьааччыга анал бириис олохтоммутун иһитиннэрдилэр. Спортсмен эрэ буолбакка, хамаанда туһугар ыалдьа кэлбит дьоҥҥо эмиэ туһунан интэриэс үөскээтэ. Мин буоллаҕына Амма ытааччытыгар Федорова Василинаҕа болельщиктаатым. Кини буоллаҕына ох сааны тэрийбит Стасов Павел Михайлович оскуолатын үөрэнээччитэ. 88 сыллаахха бүтэрбитэ Чурапчыга. Биһиги Чурапчыттан Чурапчы Мырылата манна одна биир дойдулааҕым Эльвира диэн тибилиттан ыарыйдым уонна уопсайынан манна күтүөппүт кытта Ньурбаттан. Мин эмиэ Муоматтан кэллим. Биһиккин биир дьиэ кэргэммит. Манна улахан күтүөппүт Замятин Семен Евгеньевич кыттар. Кини спортмастер, ону ыадьарыбыт олох иккин сарсыарда харацияда туран манна кэллибит. Олох. Мин мээ халастарга ыдьаларым. Майаттан кэлбитим. Сүбаатык ыттылар үөрэ олоробун. Тааттабыт Тааттаҕа ыалдьабын, кус, тииҥ, куобах барыта биһиэнэ. Сарсын бу көрүҥҥэ саамай кыра сыалы тииҥи ытыахтара. Маны сэргэ хамаанданан уонна муҥутуур кыайыылааҕы быһаарыахтара. Чөмпүйүөҥҥэ федерация мотоцикл бирииһи туруорда. Ульяна Егорова, Артем Степанов. Мин бу семьябын кытта сылдьабын. Мамам олорор, балтым олорор уонна оҕолорум олороллор. Бабабыт кэтэһэ олорор. Бэҕэ ытык күөллэргит да? Бэйэбит ытык күөллэрбит ааха. Ытык күөл төһө тубуста бу Манчаары оонньууларын көрсө? Ытык күөл наһаа үчүгдүк тубуста. Үлэ бөҕөтө барда, субуотунньук бөҕөтө, тутуу бөҕөтө, саҥа дьиэ бөҕөтө таҕыста, дьэргэйдэ. Оннооттон уопсайынан сырдаата. Мин хапсаҕайга кэтэһэбин уонна кыайыыны. Үчүгэй баҕайытык оҥорбуттар масштабнай. Улахан бу холобура оҥоһуктары барытын үчүгэй баҕайытык оҥорбуттар. Улахан тэрээһин буолла Тааттаҕа. Массовката ынырык элбэх, наһаа элбэх үчүгэй баҕайы үҥкүүлэрдээхтэр. Усайан үчүгэй баҕайы достойный бу Манчаары оонньуур оонньууларыгар саамай маннык ис хоһоонун биэрэ турар диэн. Онтон ордук уонна саамай бэйэм Чурапчы буоларым буоларым быһыытынан баҕарабын Чурапчы хамаандата бастыаҕын уонна инники кирбигэ сылдьыаҕын баҕарабын. Тоҕо бары спортсменнарга бараларыгар ким күүстээх ким кыахтаах буолуой. Бары оннук сыаллаах соруктаах кэлэллэр. Онон ким бу түһүлгэ Таатта түһүлгэтэ кимиэхэ дьоллоох туона буолара бэйэлэрин онно биллэҕэ буоллаҕа. Ити курдук дьарылыктар. Ото биллэрин курдук бу Манчаары оонньууларыгар Саха сирин Олимпиадата хас биирдии спортсмен баҕа санаата Манчаары оонньууларыгар кыттар, онно кыайар диэн. Төтөргө дыл тэгил сиртэн тэҥнээхтэр кэлэннэр күөн көрсүһүөхтэрэ, күүрээннээх күрсүүлэр киирсиилэр буолуохтара. Чуолаан мин саха төрүт наговориятын кэтээн көрүөҕүм, чэпчэки атлетиканы кэтээн көрүөҕүм, дьэ ол наһаа мото хапсаҕай кэтээн көрүөм. Быйылгы абсолютно ким ылар эбитэ буолуой диэн дьон сэргэбэ күүтэр буолуохтаах. То үчүгэй киирсиилэри көрүөм дии саныыбын. Спортсменнарга ситиһиини, главное тараамбата суох буолуҥ уонна үөрэ-көтө мичээрдии күрэхтэстиннэр. Таатта дьоно биһигини бу оттон анаан-минээн Саха театрын наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр. Хас биирдии тэрилтэлэри туспа-туспа маннык локацияларга, дьиэлэргэ түһэрбиттэрэ. Ону үчүгэй баады хоннубут, аһаттылар, күҥҥэ үстэ аһаталлар. Онон оһуобай. Оннуттан тэрээһинэ сүрүн режиссер бу диэн Роман Дорофеев буолла. Уонна манна бэйэбит артыыстарбыт бааллар. Кеша Луковцев, Петр Баснаев, ону таһынан бу Рома Дорофеевпыт эмиэ Таатта. Ону хэбээстээн онтон дьоммут эргэбит үчүгэйдик көрүстүлэр. Оннуттан мероприятие тэҥҥэ ааста быһыылаах. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу күннэр устата Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа 22 Манчаары оонньууларын үөрүүлээх арыллыытын уонна сабыллыытын итиэннэ тыҥааһыннаах хапсыһыылары быһа эпииргэ көрдөрүөҕэ. Онон Саха ханаалын кытары бииргэ буолуҥ, улуускутугар, дьоҥҥутугар, спортсменнарга ыалдьыҥ диэн ыҥырабыт. Кыайыы өрөгөйө бука барыбытын сомоҕолоотун. Манчаары оонньуулара саҥаттан саҥа саҕахтары арыйдыннар, дьону сэргэни спорду таптыырга ыҥырыы кэриэтэ оҥордуннар уонна туох баар спортсменнарга ситиһиилэри баҕарабыт! Ура! Наһаа үчүгэй күн доҕоттор! Махтанабыт! Биһиги биэрдэлээхтэрбитигэр өссө даҕаны күннүктэри көрөөрүҥ уонна 9 чаастан биһиги ханаалбытыгар быһа эпииргэ күрэхтэһиилэри болҕойуҥ, көрүҥ. Онтон холобура ханнара айанныыр им буоллаххытына биһиги сыһыарыылаахпыт, ол сыһыарыыны хачайдааҥ. Ата сыһыарыы хайдах эрэ түгэҥҥэ харар буоллаҕына, биһиги официальнай сайтыгар сүүрэн тиийэҕитин vkonline.ru онно 100 харбат барыта баар. Күн доҕоттор, манан эпирбит түмүктэнэр, дьоллоох буолун, уонна дьонноох буолун. Ситиһиилээх астык, сэргэх сэрдэни баҕарабыт, биһигини кытта бииргэ буларгытыгар махтанабыт уонна үөрэ-көтө хайыҥытын туһалаахтык атаарыҥ. Хайыммыт бүтэрэ кырах кэм хаалла диэхпитин хөбө дуу, мен алҕаһыыбыт, тойтахына сайымыт сааны уһун.